Thaum ub, txheej thaum ub mas cov laus tseem yog ua liaj ua teb, tseem siv nyuj thoj nees ris li tej laus pheej ib txwm piv txoj lus rau sawv daws hnov no xwb. Tseem siv lub nraub qaum ev nra, ev nplej, ev pob kws noj xwb, nws tsis tau muaj tsheb li tam sim no. Tej zos los kuj tseem sib nrug deb deb cuag li thiab. Ces hais txog yuav mus tham hluas nkauj no los yeej yog khwv khwv, ces mus tham hluas nkauj los yeej yog mus ua liaj teb los lig tsawv lawm thiaj tau mus tham hluas nkauj. Ces txawm muaj ib khub kwv tij kwv npawg, nkawd sib yaum mus tham hluas nkauj ntag. Sib yaum mus tham hluas nkauj ces nkawd mus, nkawd nqa teg tsau thiab npaj lub teeb ntais xwb, thaum ntawd mas tsis tau muaj teeb tsom thiab. Mus lauj, mus mus ces tam sim no nyaj tseem muaj cov hluas nkauj es taug kev dhau kev los mus teb los mus tsev thiab, cia sim de nplooj tshuab seb no cas. Ob kwv tij kwv npawg los txawm de nplooj tshuab lauj. De nplooj tshuab tag nrho, xaus kiag nkawd lub zaj nplooj xwb cas txawm hnov kiag ib tug tshuab nplooj nrov xev no tim lub chaw so tuaj thiab lauj. Ces tshuab tshuab nplooj xaus kiag xwb ces tsa suab hlo hais kwv txhiaj tid tuaj thiab. Ob kwv tij kwv npawg ntawd, Ob, tam sim no ces yog lawm ntag, yog hluas nkauj ntag. Tej zaum hluas nkauj mus teb los, wb rau siab ntso mus, tej zaum lawv los so tim lub chaw so tid. Ob tug txawm rau siab ntso mus txog ntua ntawm lub chaw so ntag. Txog ntua ntawd ces yeej tsaus ntuj zuag lawm yeej tsis pom tseeb lawm thiab. Yeej zaum tib pob ntawm lub chaw so ntag. Lub chaw so no mas cov laus tias lub chaw so no mas yog tej txoj kev nce nce toj ua tej plag toj ces lawv yeej nyiam ua lub chaw rau ntawd. Qhov chaw no mas lawv tuam ob tug las rau ces ib tug las qab ces yog tus zaum, ho tus las saum toj yog tus txawb kawm, ho tus puag saum ub ces yog tus lub kawm mus ib, ces lawv thiaj muab hu chaw so. Leej twg los txog qhov ntawd los yeej sab sab ces yeej los so ntawd kom los siav tso mam rov qab sawv mus toj xwb. Ces nkawd mus txog ntawd ntag lauj, pom tus hluas nkauj tiag lauj. Pom tus hluas nkauj ces nkawd txawm nrog tus hluas nkauj sib sib tham tso dag tso luag tas. Nkawd txawm tias, Noog seb tus hluas nkauj nyob qhov twg. Peb nyob lub zos tom ntej tod xwb. Yog nej nyob lub zos tom ntej tod xwb no ces wb los kuj tuaj ob leeg xwb xwb, koj los ib leeg xwb tsam koj tsis tau luag ces peb ua ke mus, peb maj mam ua ke mus. Ces tus hluas nkauj txawm tias li ntawd tau kawg. Tab sis tus hluas nkauj no mas nws tsis yog hluas nkauj neeg os, tus hluas nkauj no yog hluas nkauj dab. Lawv txawm mus mus ces mus mus ib pliag ua cas tsw lwj luaj ne. Ces tus npawg hlob txawm hais rau tus npawg yau tias, Ob, npawg yau, ua cas kuv yuav mus hnov tsw lwj ua luaj li? No ces tus npawg yau txawm tias, Ob, kuv yeej hnov thiab tab sis tej zaum ntshe yog ze zos lawm, ntshe muaj tsiaj tuag lawv coj tuaj luag tuaj pov tseg ntawm tej no xwb, yeej tsis muaj dab tsi. Tus hluas nkauj tsis teb li os. Ces lawv txawm mus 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 txog ntua tom ntug zos ntag lauj. Txog ntua tom ntug zos ces aub tod tod tshaj plaws, suab mas tsuas hnov ub ub no ncig zos lees, ntsia ntsoov tim ncauj ke xwb ces mus txog li ntawd ces aub tom tom ces tus hluas nkauj tsis tau luag mus tom zos lawm. Tus hluas nkauj txawm tias, Ob tug nus, kuv tseem tshuav me ntsis hauj lwm thiab ces neb mus ua ntej kuv mam li lawv neb qab los. Ces nkawd sib tham sib tham, tus npawg hlob txawm tias, Ob, yog ntawd ces npawg yau koj nrog nws nyob, koj los nyuam qhuav tuaj npaj no koj tsis tau muaj hluas nkauj thiab ces koj nrog nws nyob na. Kuv ho tham tau ib tug hluas nkauj tom thiab ces kuv yuav mus nrog tus hluas nkauj tom nyob. Ib pliag ces koj mam li los tod, tsis yog li ntawd ces koj nyob no tos kuv los tod los wb mam li los mus tsev xwb. Ces tus npawg hlob txawm mus tham hluas nkauj tso npawg yau nrog tus hluas nkauj dab ntawd nyob lauj. Twb tsis paub tias hluas nkauj dab thiab cas tham muaj siab hlo xwb. Ua cas nyob nyob ib nyuam pliag os, lub hli yuav tawm os, pib ntsa tuaj ntawd ces kuj tus hluas nraug ces tus npawg yau ntawd ces kuj yog plaub hau xob vog xob vog xwb, tsis paub tias xyov tias yog ua li cas li, xub no tham hluas nkauj plaub hau yuav xob ua luaj li, twb nrog hluas nkauj nyob ua cas plaub hau xob ua luaj li. Cas hli tawm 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 tuaj nto plaws tim npoo roob ci ntsa kiag los ntag lauj. Ob, tus npawg yau mas ua tib zoo saib na has ntuj, cas niag yus nrog nyob ntawd tsis yog hluas nkauj neeg os, zoo li yog nkauj dab tuag. Ces zam pob tiab dawb paug hos cov hlab si mas sia liab sia ntsuab, daig daj daig dub daig ntev daig luv lauj. Ces ua rau tus npawg yau mas ntshai tsis ntshai lauj, ces tuam plob khiav los tom tus npawg hlob no ces tus hluas nkauj dab tuag pom tus npawg yau khiav kiag thiab ces tus hluas nkauj dab tuag txawm khiav kiag caum thiab lauj. Tos kuv no has, koj yuav mus dab tsi na? Tus npawg yau mas ntshai tas tas, nws yeej tsis mloog li, dhia tas zog mus xwb. Txog ntua tom tus npawg hlob tus hluas nkauj lub qhov rooj ces ntshai dhau ces yeej tsis khob qhov rooj ces tib tsaug taw qhov rooj qhib plho ces nkag plaws hauv xwb ces tus hluas nkauj dab tuag khiav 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 los txog ntua nraum zoov ces los txog ntua cov twb nqeeb lub maum kaum los xaus kiag tod ces txawm los sawv kiag tod lawm, kuj tsis los tom maum kaum no thiab. Ces los txog hauv tsev ces tus npawg yau ces ntshai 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 zaum xwb ces yeej hais tsis tau ib lo lus li lauj, tsuas pom tshee na xwb ces npawg hlob tias, Yog ua li cas no npawg yau? no los npawg yeej qhia tsis tau ib los li cas rau tus hluas nkauj thiab npawg hlob thiab lawv lauj. Ces lawv kuj tsis paub thiab. Ob, yog ua li cas muaj xwm txheej dab tsi cas npawg yau yuav mus khiav ceev tag npaum li no li. Tus npawg hlob mas ua tib zoo xauj ntawm qhov rooj rau nraud na has tam tseeb, sab nraud pom ib tug dub nciab sawv kiag ntawm lub maum kaum cov twb nqeeb mus kawg nkaus, sab tom no tsaus tsaus ntuj ces tsis pom lub ntsej muag zoo tab sis mas sab tod ces hli yeej ci ci tuaj ces yeej pom ib tug dub zoo li tus hluas nkauj sawv ntawd ntag. Ces kuj ua rau tus npawg hlob tsis tau luag thiab lauj. Ces tus npawg hlob txawm tias, Ob, hluas nkauj, hmo no ces tej zaum wb tsis mus tsev, wb yuav thov pw nyob no ib hmos. Ces hmo ntawd ces tus hluas nkauj txawm kho chaw rau pw ntag lauj. Ces kho chaw rau npawg hlob thiab npawg yau nkawd pw, pw pw ib hmos tag kis yuav kaj ntug, tus hluas nkauj sawv los ua tshais cas tsawv tib tug niag dub nciab ntawd thiab lauj. Tus hluas nkauj tsis tau luag thiab lauj. Ces tus hluas nkauj txawm cia li loj ob yam taws hauv qab txag coj los ua tshais siav rau lawv noj tas cas tus hluas nkauj ntawd, tus hluas nkauj dab tuag yeej tsis mus li lauj. Ces hluas nkauj niam thiab hluas nkauj txiv txawm sib sab laj txog qhov no ces qhov yuav ntiab tus dab tuag no khiav mus ces yog leej twg thiaj li muaj peev xwm ntiab tau tus dab tuag no lauj no ces tus hluas nkauj txiv txawm xav xav ib pliag nws mam nco txog tias, Ob, yog lawm, pag ta tsis nco qab lawm, muaj ib tug txiv ntxawm nyob nram qab zog nrad sav, tus nrad mas lawv yeej tias ua neeb ntiab dab kem dab txheej dab qus no xwb mas nws ua mas yeej leej heev li, yeej laib txhua txhua rooj xwb ntag. Ces thiaj li maj mam qhib qhov rooj tag, tus txiv thiaj li mus caum tus txiv neeb nrad los tuaj txog. Caum tuaj txog ces mam li tuaj hlawv xyab kib pam hmoo ntaus nruas ces txiv neeb pib ua neeb lauj. Pib ua neeb ces tus txiv neeb ntawd ua ua neeb ces nws nthe tib suab, tus hluas nkauj dab tuag tig ib me ntxees, thiab ib suab tig ib me ntxees ces tus txiv neeb nthe peb suab ces tus poj ntxoog tus hluas nkauj dab tuag ntawd mam li tig peb ntxees ces mam li tig kiag rau tom ncauj ke lauj. Ces tus txiv neeb nthe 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 ces nthe ib suab tus hluas nkauj dab tuag dhia ib plhaw, nthe ib suab tus hluas nkauj dab tuag dhia ib plhaw. Ces nthe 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 ces hluas nkauj dab tuag mam dhia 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 ua tom ncauj ke lauj. Dhia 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 ua tom ncauj ke ces tus txiv neeb mam li nqis. Ces tus txiv neeb mam li piav hais tias, Ob, tus hluas nkauj no mas nws yog ib tug hluas nkauj dab tuag. Yav tas los mas lub chaw so ntawd tsis yog chaw so tshiab lawm, yeej yog lub chaw so laus, thiaj tau tias lawv yeej ua ntev heev los lawm. Ces yav thaum ub muaj ib tug hluas nkauj thiab hluas nraug nkawd sib tham zoo zoo, nkawd niaj hmo sib teem mus nyob ntawm qhov chaw ntawd lub chaw so ntawd sib tham sib tos xwb. Tus hluas nraug los yeej niaj hmo tuaj ces tus hluas nkauj niaj hmo mus nyob ntawd tos. Tau peb lub hlis tom qab ces tus hluas nraug txawm tham tau tus hluas nkauj tshiab ces txawm yuav poj niam lawm. Tus hluas nkauj dab tuag no chim chim siab nws thiaj li tau noj tshuaj tuag ntawm lub chaw so ntawd. Thiaj li tau hais rau npawg hlob thiab npawg yau ob tug kwv tij kwv npawg ntawd tias, taug kev hmo ntuj ces txwv tu nrho tsis pub tshuab nplooj tsis pub tshuab raj los yog hais kwv txhiaj li. Yog hais tias tsis nyob ntawm vaj ntawm tsev ces tsis pub hais li no ces zaj dab neeg no ces los xaus li no. Los rau txheej hlua tam sim no ces hmo ntuj lawv thiaj li tsis pub cov me nyuam yaus xuav xuav kauv thaum tsaus ntuj. Cov laus thiaj pheej hais tias, tsuav txhob xuav xuav kauv tsam ntsis dab dej siab os, poj dab pog xais siab os no ces qhov no ces vim yog txheej thaum ub muaj li no lawm cov laus thiaj li hais txheej dhau txheej tiam dhau tiam los txog niaj hnub no.